Labinanggad na pigpapasalamat kan 54 anyos na si Tatay Julio Carillo Jr. kan purok sa Isbarangay Pawa, Tabaco City, anipigtao sa iyang motorized fiber bangka kan ako Bicol Party List. 20 taon nang parasira si Tatay Julio, asin duwang dekada naman siyang nakikigamit nin bangka. Sabi niya, sa pagsisira niya pigkukuaan pang urual daw nindang konsumo. Kaipuhan niya manda ang mas maghigos, urug pa taduwa pang aki ang pigiinguhan niyang mapatapos. Ako po ay nagpasalamat sa Bipar, lalong-lalo po sa ako Bicol, na natawang po kay Sarun Sakayan. Ako lang napasalamat ko po na lalong-lalo na kikong. Salamat po. Siring ni Tatay Julio, napili man kan partido na tauanin motorized fiber bangka ang 59 anyos na si Tatay Pedro Bisco kan puro 4 barangay San Roque kan parehong syudad. 17 dekada naman siyang parasira asin parasisi. Uli kan siring nahanap buhay, luminuya naan sa iyang pandangog. Sa ibong kaini, pursigido man girare siya sa pagtatrabaho. Iniman kaya ang sulamente nindang piglalauman para sa ural daw nindang konsumo. Magmaunan natawan na ako dahulang tamang isa ko, pamilya ko. Para po kay Jel Bongalon, sobrang saya ko po dahil isa po siya sa nabibiyayaan ng bangka. Sobrang proud po ako dahil sa tagal-tagal po ng panahon, ngayon lang po nangyari kasi yun na pabigyan siya. Biyernes, Agosto 2, kanipig turnover sa mga benepisyaryo ni ako Bicol Party List Congressman Attorney Jel Bongalon ang nasambit na mga gamit pang kabuhayan. Segun sa kongresista, mas mauswag na paghahanap buhay ang darakan mga bagong lunadan asin kagamitang pandagat sa mga benepisyaryo. Asigurasyon man kan opisyal na bilogan suporta kan sa indang opisina, kaiba si kongresista Elizalde Co sa kabuhayan na sinagrikultura kan bilog na primer distrito Canalbay. Laoman man subuot na bakusan na sa siring na bagay nagtatapusan sa indang mga programa. Ini po patunay na halos gapos na sektor digdi po sa satuyang banwaan igwa kita ning programa. Programa sa mga kabataan, sa edukasyon, sa kabuhayan, kasubago nag-payout lang kami sa Sustainable Livelihood Program dyan po sa Barangay Salvacion. Ano pa? Programa sa kalusugan, medical mission, medical assistance, igwa makita ning mga burial assistance. So halos gapos na sektores sa satuyang banwaan covered kang programa para po Bicol Party List as in the Congressman Jel Bongalon. Kaya sa gabo sa mga beneficiaries, congratulations and good afternoon to everyone. Presente sa distribusyon ang Regional Director kan BFAR Bicol na si Ariel Pio Quinto, Board Member Ray Bragais, Albay Provincial Fisheries Officer Alvin Christopher Lat, asin piling punong barangay sa syudad. Okay, siguro ko kasi bako lang inimam ang ano ang nakukuha halis ako Bicol, igwa kitang SLP, igwa kitang Educ Assistance, may scholar and iba pang programa kan ako Bicol. So dakulaon po ang pasalamat kan sa edong kapitan dahil ngunyan lang ini nagkaigwa. Kasi haluin ako sa politika, pero dai pa nakakamati ang barangay na araw kay ni sunod-sunod ang benefits na nakukuha. So dakulaon na bagay po ang pasalamat ko bilang pamayong barangay kay Congressman Zaldi Co and kang Koy Jel Bongalon dahil sinda talaga ang naging daan para makaabot ini sa barangay ko ang mga iodali sa ako Bicol. Sa kabilugan, apat na motorized fiber bangka asin limang bottom set gelnet ang naipanaukan partido. We know for a fact that the first district of Albay is for mostly may mga barangays na mga coastal areas. So definitely, sinda po ang sunod na magiging beneficiaries. So whatever fishing equipment, materials or even fingerlings, sinda po ang tatawanta, no? So we're just coordinating with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa ibaman po ng mga programa ninda na ma-avail po ka na mga parasirata. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.